Salome Carlsen. Jeg skal ikke have den på. Vil du have den på? Yes, ullumikkut assammik arsarluni inersimasut nunatsinni pissartanngorniutivinnerat ulloq kingullermut sapaammi medaljinnanniuffimmut Inussivimmiit malinnaatitsissalluta piareeqqavugut. Ullumikkut siulliullutik bronzennanniuteqqaassapput arnani Nagdlunguaq Ilulissaneersoq aamma Aqissiaq Maniitsumeersoq. Siullermik taakku naapeqqaaramik Nagdlunguaq 38-raarluni ajugaangaatsiarnikuuvoq Aqissiaq 17-eraarluni. Ullumikkut pissanganassaaq aamma taama nikingatigissanersut imaluunniit imminnut malikannissanersut. Nagdlunguaq arsartorissavaa nummer 1, Karen Lund Fleischer, nummer 3, Sørine Broberg, nummer 4, Aimannguaq Larsen, 5, Paninnguaq Olsvig, 6, Petra Jensen, 7, Louise Berthelsen, nummer 8, Kulunnguaq Petersen, nummer 9, Kaka Nielsen Kortsen, nummer 10, Pilunnguaq Olsen, nummer 11, Arnarissoq Møller, nummer 12, Miranda Brynow, nummer 13, Tanja Damgaard, nummer 27, Gerda Ingemann Geisler, nummer 82, Emilia Sponheden. Sungiusaasorivaat Salome Larsen. Aamma sungiusaasuuvoq Jens Peter Rosbach. Taava Aqissiap aajuku arsartussai: 1, Qivioq Lyberth, 2, Inaluk Zetzen, 3, Randi Larsen, 4, Edna Lyberth, 5, Isabella R. Olsen, 6, Sørine Martinsen, 7, Arnannguaq Rosing, 8, Pernille Rosing, 9, Arna Kreutzmann, 10, Paninnguaq Larsen, 11, Sikkersoq B. Jensen, 12, Niviaq Kreutzmann, 15, Kunda Olsen, kiisalu 17, Ina Josefsen, sungiusaasoraallu Edvard Ostermann Egede. Tassa unammineq siulleq eqqaasaq taanna 38-17 eqqartorsimassavaat soorlu immaqa uku itigisagut Aqissiarmiut ukua amerlasuut ingammik immikkoortoq siullermi Nagdlunguaq kontrat isaatikkamikku immaqa taakku pinngitsoortinnissaat eqqartungaatsiarsimassavaat ilimanarpoq. Suu. Uani unammersuarnermi arnani uani isertitsinerpaajugallartut Lykke Frank Hansen GSS-iminngaanneersoq 36-raarluni siuttuugallartoq, nummer 2-tut Christina Vogt Lave 29-raarsimasoq. Massakkullu bronzennanniuteqataasoq Gerda Ingemann Geisler 27 isertitaqarluni pingajuugallarpoq, aamma Kulunnguaq Petersen aamma Nagdlunguameersoq måli 18-it, Ivana Holm måli 18-it GSS-imeersoq, nummer 6, Najaja Anja Lyberth GSS-imeersoq måli 18-it, Louise Berthelsen Nagdlunguaq 15 isertitaqarsimavoq, aamma Aimannguaq Nykjær Larsen 14-it isertitaqarsimalluni, Anja Hallmann aamma måli 14-it, nummer 10 Ivana Meinke 14-inik aamma isertitaqarsimasoq taanna GSS. Uku siulliit imaattoq isertitsinerpaat topscorerlistimiittut Nagdlunguarmiut pingasuupput. Ja. Tassa taakku aamma ilimanarpoq Aqissiarmiut eqqartungaatsiarsimassagaat unitsinniarnissaat taamaalillutik. Immaqa saassussinerit naammassilluarlugit måleriarlutik imatut arsaq annaaginnarnagu Nagdlunguaq periarfissillugu kontrarnissaanut. Taavalu immaqa naluara immaqa eqqarsaataasinnaavoq kontrarneranni immaqa stregiata Gerda ingerlaqatigalugu arsaq tigutinnaveersaarlugu. Ja. Gerda aquttaramiuk kontrafasi siumut tunniuterianngikkaangamiuk tunniuteriarlugu. Tassa. Pitussarsiorluni. Nagdlunguami Gerdaraq una nummer 27. Pingaarutilerujussuartut. Ja. Inissisimavoq aqutsisuusarput saassussinermi taavalu aamma assersuinermi. Uani unamminermi dommeriussapput Anni Johansen aamma Albert Lyberth. Nagdlunguaq sammi ingerlatseqqaarput. Aamma takusinnaavarput aajuna Gerda immikkut paarivaat naatsorpakkerlugu Aqissiarmiut tassa takoreersimavaat qaniliorlissartik. Ila. Periarfissaasoq. Kisianni Nagdlunguup taava arsartuut allat inissaqarnerussapput. Arsaq uunarsimarpasippoq ima. Aimannguaq Larsen. Sukkasarami Aimannguaq. Ja. Uani arfineq-marlunut tunniunnermi inissilluagaavi. Soorluuna overtrådtitallakkaluartoq. Ja, aamma uani maluginiagassaavoq Aqissiami arsartut malunnaateqarluartut Paninnguaq Larsen assersuinermut massakkut kisimi isertarpoq, unamminerit siulliit, unamminerit siulliit ulortoorami. Ulortoorami taamaattumik peqataarpiarnikuunngilaq, silataani aamma pissilluni isertitseriallaqqittorujussuugaluarpoq. Uggornarpoq. Aamma Aqissiamiut nummer 9, Arne Kreutzmann. Unammisut naligiisoqarlugit isertitami isertitaa siulleq iserpoq. Skridt. Aimannguaq Larsen. Tassa Aimannguaq ukiut sisamat kingulliit Nagdlunguami GM-eqataavoq, Maniitsuminngaanniit. Ja. Peqataasarnikuugaluarpoq Kaassassummiit. Uku arlaliugunarput iligisarnikuusai maaniisuttuararsuupput. Aamma qatanngutinik massakkut paarivaa, Randi Larsen. Naavaat. Taanna. Kisuumik Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Oh, straffertussaassappoq. Ja. Aamma minutsit marluk anisinneqarallassooq Arnannguaq Rosing. Aqissiap arsartuinnarmut qassiinnarsimaguniuk avammut. Ja. Uani annikereerami isertitseriarfissaa tassa vinkili. Annikikkami, ja. Avammut pissilluni taamaammat. Imminiiginnarsimassagaluarpaa. Ja. Akisinaarsinnaavaat minutsit marluk. Kisiannili. Ai. Maaniittup. Asserpaa. Qivioq Lyberth. Utaqqilluinnaramiuk Aimannguup isertitseriarnissaa. Aamma eqqissilaartuugunik Aqissiarmiut massakkut unuppuseqqagamik. Ila. Ataatsimik ikinnerugamik minutsit marluk ingerlatinniaqqaalaarlugu. Ila. 3 meternialaarlutik. Ja. Ippassaq Aqissiami, nummer 10-lu 8-lu ataatsikkut isersimagamik arsarnera sukkatsittorujussuugaluarpoq. Kisianni qaqutigoolaarami isersimaqatigiittarnera. Ippassaanngikkunik ippassaani. Uku inuusuttunnguit marluk Pernille Rosing massakkut arsarpoq. Naa, nummer 10-unngilaq Kunda. Qanormaa. Målerteeqqassapput. Ala. Karen Lund Fleischer arsanngumalu. Tassa målertussaammat dommerit talitsit qullarnikuugamik. Inuuteqqissinnaanngillat Aqissiarmiut. Taava sinaanut. Arsaq målimiit inissilluaqattaarpoq. Ja. Apartikkuuvoq. Ja. Inequnavilluni tanngappoq annaassereerami. Qivioq Lyberth. Suli sekundit 25. Aqissiaq ataatsimik ikinnerussaapput. Unammisut naligiissut tamarmik taasariaqarput. Ai. Isuma ajunngikkaluarpoq. Ilumut. Illuatungaanikarluni arsaq illuatungaanikartillugu. Måleriartoq. Aqissiaminngaanniit. Ajunngivissumik aallartippoq. Qivioq Lyberth, Aqissiami målimiittoq. Tamakkerput Aqissiarmiut. Qeqqaniittoq. Ja. Tassa assiilluataavittarami Paninnguaq. Aqissiami assersuisuutilluni Paninnguaq Larsen. Arnaq. Taakanngaanniit isertitseriallartuttaqigami talerpiugaluarluni saamiit inaaniit. Isertitat tamaasa taakanngaanniit isertippai maannamut Aqissiap isertitai. Tassa uani takusinnaavarput aamma ersinngilaq. Aqissiarmiut Kertaaq immikkut paaralugu aana. Qeqqani aana. Uninngarujoorpoq. Kisianni inissaqarnerulissap Nagdlunguarmiut ila apeqqutaaginnarpoq atorluarsinnaassanerat. Ila. Aqissiaq periarfissarsiorput. Store kryds ingerlattaramikku kontranerminni tamatigut aamma uani aallaqqaataani atorpaat. Suu. Aqissiarmiut periarfissarsiorput, Danmarkip tunniussagaluartut iluatsinngitsoorpaat. Sioqqilluguli. Tassa ullumikkut unammisussat tullinnguuttussaassapput angutini ataatsip qeqqa Nagdlunguaq aamma Norsaq HC aamma bronzennanniuttussat. Taava arnani ajugaaniutivinni siulleq marlunut GSS aamma Nuuk naapittussaassapput. Kingulliusussaappullu sisamanut angutit GSS aamma Nuuk. Taakku pissanganarniarunarput ilaa. Suu, neriussaagut. Uaniittoq aallartinnermut pissanganartoq. Aamma ulloq naallugu taamatut pissangatitseqattaarumaartut. Ilaa. Louise Berthelsen. Louise, ja, specialini. Eqqarsaavillu. Målmandip tungaanut. Eli takoorsimagunaramiuk taamaalissagaa aana arriitsinnaanera takussavarput tungaanukaraluarpoq kisianni Louisep inissilluaqigamiuk. Louise aspikkoriffigisaramiuk taamani, ataaniittaraluarpoq, ja, paffia arsaq kisianni taava qummut ajalluartaramiuk. Qissiaq, periarfissasioqqipput. Kiortaa tunissutisivoq. Aammalumi atorluarpaa. Isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq pingasoraartippaa taamaasilluni unammisut naligiilerpapput. Atuallaqqeqigami Kiortaa aamma takoreeramiuk bakkimut tunniuterialeraa. Taamaallaat siivalaarami. Taamaammat taanna mianersuutigalugu Aqissiarmiut maani bakkimoorpallaarnaveersaarlugu qatigoorteqqaalaartarput. Aamma uku holdit tamarmik arsarnera atuaruminartarami asuli tassami. Arsaq uteqattaartorujoortaramikku. Arsarluarpaat Nagdlunguarmiut. Randi Aqissiami nummer 3 pisissinnaagaluarpoq. Ja. Aninnguaq aamma arsaq siulliuffigalugu titarnerup killiliineq tunniuteriarneqartoq angumerivaa. Aqissiarmiut arsartuit aamma pikkoreqateqaat inuusullutik. Ukioq naallugu sungiusaqatigiissinnaasuuguni aasaru aamma immaqa silami arpaqatigiittarlutik. Qasujaallisarlutik taava timersortarfik ammarniariarpat. Arsalerineq periarfissaqaraangamik immaqa unammillutik nukappiaqqanulluunniit. Ja. Aamma iluaqutigisinnaassagaluarpaa aappaagu GM-imi peqataaqqinnissaminut. Pingajussaanik Anna Kreutzmann. Fløjt alerperlermik isertitsivoq. Tunilluaqattaaramikku assut taakku inissilluaqattaarlugu. Suu. Anna. Maajatsin pingajussaa isertitsivoq. Naa, anisitaassooq pinngitsoornani. Aluttumi immaqa aana. Ja. Ilummut pissereersoq talin siaarlugu ajakkamiuk. Ulorianarami tamakkua. Ja. Aappaluttulerneqarnissaa ilimanarpoq. Aana eqqartorpaat. Avaangaatsiarami Kulunnguaq, ja, Petersenip takanna nalavoq. Ja, aappaluttulertippoq Aqissiami nummer 7, Arnannguaq Rosing. Sumillu isertitsereersapput. Ja. Uani immaqa tassa bakkefløjilu ataqatigiinnerusuunik ammatiinnarnagu. Suu, aamma ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa tassani, ja, ilaa kingusinaarfigereerlugu. Taamaasiornikkut straffe, ja, taavalu pitsaaneruvoq måleriartikkuni. Ja. Kertaaq Ingemann Geisler straffilerpoq. Målmandia Qivioq, ja, Lyberth. Kisianni aamma arsaq inissilluanngeqattaaramikku. Ja. Angumasaanik inissittaramikku. NIU akulloqqukkiarunarpasikkaluarpaa. Ja. Qivioq. Aamma. Pissarseqqikkaluarpoq. Qivioq aallartilluinnarpoq Aqissiami måliani. Isabella anaananngoqqammerpasilaarami malunnarpoq. Siornaakkunni sakkortunerulaartorujussuusaraluarpoq. Una Aqissiami nummer 5 kiatit. Silataani isertitseriallaqqissukasiugaluarpoq underhåndsskudini. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu suli Aqissiarmiut ataatsimi. Nuussaapput. Taamaakkaluartoq Randi. Ui, ajatsikkami soorlumi 3 meterimik kinguneqassagaluarpoq. Pilunnguaq. Tamatumuuna, ilumoortikkaassuugaluarput. Nagdlunguup isertitaassusimassagaa. 7-3. Tassa Kulunnguaq Sisimiuniikkaluarpoq, Sisimiunilu ajoraluartumik arsaqatissaqarnini taamaasilluni qujanartumik Nagdlunguami periarfissaqarluni peqataavoq. Taamaalillutik ilikunilu kertaa Louisalu. Louisalu ilumut. S-68-itoqqat ilaa meeraanermini. Suu. Aamma ippigivallaarunanngilaa S-68 qorsumik kiateqartarami, Nagdlunguaq aamma qorsumik kiateqarami. Kisianni tassa neriunniarta Sisimiuninngaanniit aamma aappaagu aallartitaqartoqassasoq. Aatsaarsuarmi immaqa Sisimiuni GM-ertoqarmalli peqataasoqanngitsoqunanngilaq. Ilaa. Yes, Nagdlunguarmiut assut malugeqqarpasippaat Keertaaqqap taamatut immikkut paarineqarnera. Ja, kukkullattaapput. Nuanniaqqarpasippaat. Ai. Ai. Ja. Ala. Torrakkaluaq. Ja, arnap vinkelia uani annikimmat illuatungaani tunniukkamiuk torrallangajavikkaluarpaa nammineq måleriaannarnani. Sikkersoq. Qutsinaaramiuk. Qutsinaartuulaaramiuk. Uanikkami Kulunnguaq. Tassa Paninnguaq Larsenip Kulunnguaq asserluaqattaarsinnaavaa uani aatsaannguartuut. Iluatsillugu. Kulunnguaq tassa imatut pissilluni isertitseriajuittarpoq, kisianni ungasianiit isertitseriallaqqilluni arpaatigaluni løbeskud. Taava Paninnguup angeqatigipajaaramiuk taamaalluni assersinnaalluarlugu. Nagdlunguaq siumukisuumik. Ai. Arsanaami ullumikkut. Ja, nummer 3, Nagdlunguami isertitseriaraluarpoq. Sørine Broberg. Fakt eqquinnarlugu. Team timeout, Aqissiaq. Saalaassuugut qanoq oqaluutissanersut. Pausissaatit, taamanilu piareerputit ilaa. Ajunngilaq. Uani avanersuussaatit bakki, utiinnartassaatit. Kunta, uani saamiatungaaniissaaq, taava Ina. Ai, forsvar, målmand, torrak. Forsvarimi Paninnguaq qeqqaniittuaannassaaq, taava sinneri bakkiussapput. Taamatut ingerlaqqissaagut. Qeqqaniissagaluarami uanga systemini. Okay. Qeqqaniissagaluarami uanga bakkiniissaanga. Ai, silammut ingerlassaat qeqqanut taguna. Soorlumi. Uanga anissavallattarpunga. Kisianni ungasinnermi stregi. Kingusinaartooqattaalaarami. Imanna taktiskini, ja, anersaartortinniaannarlugu taavalu aamma inissiilaalaarneri annikitsunnguit. Ja. Illuanilu ajunngitsumik. Ingerlagami aamma pissusissamisoormat. Målimiittoq nersualaarpaa. Ivertip. Uani forsvarimilu. Aatsaannguaq Paninnguaq bakkimut inissikkaluarami qeqqaniittassasoq. Oqaatigeqqilaaginnarpaa. Tussarsioqqipput Aqissiaq. Ai, tassa, ai, inissinngilaannaramiuk. Ja. Salloqittaattuataavikkaluarpoq Kunta Olsen. Ja. Kunta sukkasuukasiusarami. Paninnguaq isinngitsoorpoq. Paninnguarmiut atorluarsinnaassanerpaat. Aap, sinaanut inissikkallarpaat. Kulunnguaq. Kulunnguup pikkoriffia. Paninnguup iseqqinngitsoornera taamaasilluni atorluarpaa. Ja. Paffigissukasiugami Kulunnguaq Petersen. 5-3 Nagdlunguamut, minutsit 14. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Periarfissanik annertuunik pissarseqattaaraluarput. Torluunngitsooqattaarmik. Ja. Suu, Nagdlunguup assersuisuani una 82 Emilia nukittulaartukasiugami eqqaani taamatut arsaq tiguniaraanni parnaapalluttarpaa. Soorlu aamma Emilia Nuummut uteqqinnikoq ilaa. Soormaang nunaqaleqqinnikuunnguatsiarpoq. Sungiusartarnikuuiuk? Naa, naa. Illit nukappiaraq kisiisa. Ja. Ilaa. Tununiuna paarlaalaarunartut iverutini pilersinneqarnannginnamiuk Aqissiarmiut unammisui-llaata. Periarfissarsiorput. Ingerlaannaq kontra siumut. 2 minutsertussaassaaq. Ja. Nummer 5, ingerlaannaq aniartorpoq. Ja. Gunther Olsen. Aimannguaq Larsen. Isertitsiartortoq ajattaramiuk. Taakku imminut akilersinnaanerup attornagit ingerlatiinnartarlugit. Suu. Minutsit marlorujussuit ataatsimik ikinnerulluni. Akisuneruvoq. Ja. 6-3 Nagdlunguamut. Siuariartorpoq. Taamaammat Aqissiarmiut arlaannik iliuuseqartariaqassapput qanilleqqinniassagunik. Ai. 1 minut ataaseq sekundit 30. Nagdlunguarmiut ataatsimik amerlanerussapput. Taaqqap arlalitsilaarlugu aftalen. Iinarpa. Aa, Kulunnguaq imminut, ja, pulaniaannarsimasinnaagaluarpoq, kisianni taamaakkaluartoq. Tunioralluarnermikkut periarfissarujussuaq titarneq kiffiganut Emilia Sponheden. Inissanilluariarami tunineqarluarnini atorluarlugu målerluavippoq. 7-3. Nagdlunguamut. Immaqa nuannaassuutit målerpata. Ai, uffa. Naa, asa. Taanna aamma periarfissarseqqipput. Ii, immaqa Aqissiaq målianut Qivio Lyberth katatsippat ilumut arsarpassuit asserami taamaanngikkaluarpoq. Immaqa isertitat tallimat arfineq, ja, Nagdlunguamut amerlanerusimassagaluarpoq. Ja. Uani Ammassaq Møller. Tikinneqanngivilluni ilumut attakannerani asserluaraavippaa aamma. Ingerlaannaq aamma siumut kontra tuattaq Ingemann Geisler, isertitsivoq. 8-3. 3-3-qaluaramik. Suu. 8-3. Tassa anisitaanerit aamma Aqissiamut akisuugamik. Aamma Aqissiamiittut nummer 7 Arnannguaq Rosing aappaluttulersinneqartoq maqaasissagamikku. Ja. Unamminerup siuliini malunnaateqarluartarami holdimini. Kulunnguaq naammagittaalliortorujussuugaluarpoq. Kisianni tassa dommeri aalajangereerami. Aa, ja, tassami aamma 2 minutsiunngikkaluarpoq, ja, isumanni. Kisianni sanianinngaanniit tigusooramiuk, saavaninngaanniunngitsoq. Taamaammat sakkortoqasinnaagami imaattoq. Taakku assutsinni sakkortufiginerusaramikkit. Taava. Ilimini. Aamma iluamik uterluannginnami Aqissiarmiut eqqissivillu uterujuuginnarami. 9-3. Aimannguaq Larsen. Isertitaasa pingajussaat. Inissilluartartuuganiuk, sakkukinngivissumik isertitseriartaraluarpoq Pernille Rosing Aqissiami nummer 8. Karen Lund Fleischerip aqqutaa tamaat isigisaramiuk. Immaqa tigumminerulaalaariarlugu arsaq inissillugu isertinnissaanut periarfissaq annertunerussagaluarpoq. Ilaa. Karen Nagdlunguup målimiittua massakkut. Arsarluaraangami tassa. Ja. Arsarpassuit aamma tigooqqartaramigit. Assiilluariarami Aimannguaq. Sisamassaani isertitami sisamassaani isertillugu Nagdlunguaq quleraartillaa. Kast. Geisler. Ai. Arsaq qassit 100 procent Nagdlunguamut. Ja. Isinngillat. Minutsit 20 ingerlareerput. 10-3 Nagdlunguamut. Oh. Atagu arriillisinnaanera takussuarput. Uani kiinaatigut. Attoqallattoorami. Ja. Finni illit qasseriarlutit aamma 2 minuttersimassagaluarpoq taamanikkut tamakku atuuttuuppata. Ilumagivit? Tassa unammisartuunit nalaanni. Taasiannarmi. Rødkorternikuugunarpoq tassami pingajussaani. Anisitaanik. Ja. Aap, takkuu. Ja, kusanaq. Arsaq tigummallualaarlugu inissillugu. Ukua siulii ingerlaannaq iserteriartarami. Målmandimut angumerisassanngorsaq massakkut tigumminerulaaramiuk issinnermini. Nummer 8. 8, Pernille Rosing tassani. Taamaalioqattaarsinnaarpasippoq. Aamma sakkortulaartukasiugami. Joo, ungasiaraluarluni isertippoq. Petersen. Naissaani isertitsivoq. Kulunnguup pikkoriffia. Ja, siuarfiginerulaartussaassavaat Aqissiami assersuisut uani. Tamakkutoorlugu straffe med tilløb. Ja. Felti 3 meter iluaneerluni tikinneqarnanilu. Tassa assersuisuulluni, assersuisuugaanni 3 meter sapinngisamik iluani naalagaaffigisariaqarami ila imminut matullugu. Silataaniit isertitseriarnia målmand tigussuaq. Ja, iluaniit tamarmik attorneqassapput. Ilumut. Taama. Isiginnaaginnarnagit. Aamma toqartarnikuuvutit. Ai, Randi paffissuani. Ja. Atorluarlugu. 5-11. Minut 23 ingerlareersut. Aamma tassani Nagdlunguarmiut aamma siuarfiginnginnamikku. Ja. Tassa Randi siornatigut motionistinni maani Nuummi assammik arsaqatigisaratsigu taava qinngasaalaartarakku paffiginnerarlugu piffissua, taamaattoq una piffissuanimi oqartoortunga. Paffigittarami Randi Larsen. Uani. Anisinneqartussaassaaq. Teoqatiginngitsoorami. Ja. Forsvar siuarpallaarami sanilia asseeqataasussaalluni. Aqissiarmiuni. Qivioq Lyberth iseqqippoq. Matumuunali Sekka Iman Kaasrat iseqqippoq. 12-5. Minut ataaseq sekundit 45 suli Aqissiarmiut ataatsimik ikinnerussaapput. Taamaasilluni tunioraterujooriarluta 3 metereqattaarneq. Tussaalaarparput. 2 minutsit ingerlatinniarsaralugit. Ja. Tassami. Tamanna dommeri. Taliseqallaaruppaat. Nuuminngaanniit suppasikkaluarpaa ila. Ila. Ikkaluarpoq. Timminerulaaq. Talaarlugu ilissimasuuniuk. Uani isertera. Tamanna pannilerussimmik. Nagdlunguaq. Nikingassutaasa målit arfineq-pingasunngortissinnaallugit periarfissarsiorput. Aajuna frivilligt aajuna. Ja. Tassa amerlanerunertik atorluarpaat Nagdlunguarmiut. 13-5. Aqissiarmiut Arnannguup anisitaanera assut akisunaarpaa. Arnannguup anisitaanissaata, ja, tungaanut, malinnaalluaraluarami. Aqissiaq periarfissarsiorput. Au. Hallo. Nummer 1-miu Karen ingerlaannaq siumut. Aap. Aimannguaq, aamma tunniussalaarput. Aimannguaq sukkanerungaatsiarluni siuapalluttarami, ja, tikissimaneqarneq ajorpoq. Arlaatigut immaqa målimiittoq siuarnerulaarluni ukua ukunnattumiittut. Ajoqusersorsinnaagami ila. Ja. Suu. Periarfissarsioqqipput, Aqissiaq. Ui, ala. Malinneqannginnamiluunniit. Eqqarsarnerpaat. Immaqa Isabella arsaq tigummilaarsimasuuguniuk, ja, nummer 11-mut. Nummer 11 Sikkersoq freersimasinnaagaluarpoq taavalu freernerani tunniussimasuuguniuk periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Ai! Torrallaavikkaluarpaa. Ila. Ala. Anarfeelsinnaaq takussavarput. Inissilluavikkaluarpaa. Nå. Ui. Selv målingajappoq. Ilumut. Aa. Louisa Berthelsen. Isuaniit. Inissilluavillugu isertitami aappassaa isertillugu Nagdlunguaq 15-eerartippaa. Målimi nikingassutaasa qulinngorput. Aamma takusoortorujussuanngussaaq Aqissiamut angermateqqinniarnissaq. Isertitseqattaanngikkunik immaqa minutsit kingulliit immikkoortut siullermik isertitseqattaarsinnaasuugunik perilissinnaagaluarpaat aamma. Ja, inissinnerlulaaqattaaramiuk ajunngivissumik iserteriartaraluarpaat. Tassa uani immaqa taamaammat aamma Aqissiarmiut Paninnguaq Larsen isertippaat. Uani muminnissap tungaanut isertitseqattaapallalaarusullutik qanilliallalaarlugit taavalu arsartunut upperisarsillugu angummateqqissinnaanatik. Isabella, ai, centimeteriarakasinni. Ja. Itigan imaattulaaqattaarami. Petersen, tualaavillu. Målmand ammatilluaramiuk. Ja. Taanna qaninneq. Talerpiulluni, talerpiata tungaanut ingerlasoq. Tassani. Ja. Allanik periarfissaqarpallaannginnami isertitsi. Ja, nassaani. 16-5. Minutsit marluinnarput. Siullermi. Anguaq, anguaq. Atorluarsinnaasaat. Aqissiarmiut. Qani. Siuarfigitinnaveersaarlugit. Pisseriarlutik inissilluarlugu. Emilia Sponheden, taamatut titarneq killinganut periarfissarsinneqaraangami atorluartuaannangajappai. Ja, una aamma Møllerip tunillualaavikkamiuk. Inissilluarami Emilia bakkit. Sammivianut. Taamaalluni tuneriaannanngorluni. Aamma periarfissarseqqikkaluarpoq målillu niulaarlugit. Sekundit 45. Navat. Sekundit 40 periarfissaqarpoq. Aqissiarmiut målinik ingerlasoq quliinnarnersinnissaanut. Aamma eqqissillutik tuniorateriarlutik. Oqarpugut taamatut sekundit 30-ugaangata målereerneq ataaseq. Ja. Qeqqat periarfissinnatik målereernissaanut. Aana stregen fyrregaluarpoq. Ai. La. Qassi, Nagdlunguarmiut arsaq qassit. Kukkulaalaalaaqattaarpaa aamma. Taamaanngippat målmand tigusarlugu. Ja. Taamaasilluni finni takanna. Mumipput Nagdlunguaq 17-eraaqqalluni siuaqqapput. Aqissiaq arfinileqaaqatit. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat minutsit 10 missaa qaangiuppata. Maanngaanniit Nussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.